Produksi kapal kayu ikan kuat stabil siap melaut. UI 62 89 63 000 5932. Kami memproduksi kapal kayu khusus kapal ikan dengan material kayu pilihan dan pengerjaan oleh tenaga berpengalaman. Dirancang untuk ketahanan di laut stabil saat berlayar dan kuat menahan beban tangkapan. Setiap kapal dibuat melalui proses terukur, pemilihan kayu berkualitas, rangka kokoh dan presisi, finishing rapi dan tahan lama.